Não gosto. Осьминог жегісі келеді. Мынақта түрлі түрісі бар. Сәр, біз үйге келдік. Мен неалғаным сендері көрсететін боламын. Мен мынаны әлі, мына жарықты әлі дұрыс қоя алмай жатырмын. Мен қазір өзім бөлмеме келдім. Мен сендерге қазір жаңа жылға арналған, яғни жаңа жылға алған заттарды көрсететін боламын. Бұл кішкене ғана алғанымыз, бірақ алда, яғни жаңа жылға дейін біз әлі заттар аламыз. Соның барлығын сіздер көресіз. Сондықтан тезірек мен каналыма тіркеліп, колокольчик басып кетіңіз. Ең алғашқыларда соңынан да дұрыс. Бұл простой дождь дегенмен, яғни бұл обычный осындай, бірақ бұл бүйтіп майса, сондықтан бұл жерге, мына жерге былайынан қойып қолға болады. Бұл мына жерінен басқанда жанайды. Өте көп мынандай терезеге жапсыратындар. Бұл жерде мінекей әр сосын маска, бұл маған емес. Сызғыштар жинағы гирлянды. Мынау бізде обычный ақ гирлянды. Кішкентай ғана мынандай шағын ғана гирлянды қап қара. Бұны мен мына өзімнің отыратын жерімді әрлеу үшін алдым. Мынандай кинетический песок 250 теңге тұрды. Бұл кішкентай ғана екі пакет бізде 9179 теңгеге шықты. Достар, осымен видео аяқталды және бұл кішкентай шағын жаңа жылдық влог сендерге ұнады деп ұмытамын. Сақтыруға тұрғанын басып, менің арнама тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытып кетпеңіз. Видеода 80 лайк жинайық. Осы видеоны аяғына дейін қарайтындарыңыз үшін.